Hello everyone. In chemical engineering thermodynamics, in our previous lecture we discussing about the various basic properties of fluid and zeroth law of thermodynamics. Okay, so any other parameter like energy, temperature, then heat capacity, pressure, and volume. So let we continue our today's topic, that is reversible and irreversible processes. So reversible processes, okay, and then after we see irreversible processes, okay. So process occurs when there exists a driving force for a change of state between the parts of the system or between the system and the surrounding. If the driving force is finite, the process is irreversible, and if it is infinitesimal of magnitude, the process is reversible. So, in simple word, that the process in which systems are converted into the surrounding, the molecules or the part of the systems are transferred from system to surrounding and system to and surrounding to system, it is known as the reversible processes. If it is not done, like if some systems are that સિસ્ટમથી સરાઉન્ડિંગમાં અને સરાઉન્ડિંગમાંથી સિસ્ટમમાં ટ્રાન્સફર ના થાય, that is called irreversible processes. રિવર્સિબલ પ્રોસેસીસ દેટ મીન્સ સિસ્ટમમાંથી સરાउंडिंगમાં શું થાય, पार्ट्सનું ट्रांसफ़र થાય છે, चेंज इन स्टेट. ओके, जैसे कि सिस्टम के अंदर जो भी स्टेट था तो वो क्या होगा, सराउंडिंग के अंदर जाके वो स्टेट चेंज हो जाएगा. सो इट इज़ कॉल्ड रिवर्सिबल प्रोसेसेस. एंड इरिवर्सिबल प्रोसेसेस दैट कि system to surrounding it is not possible, it is called irreversible processes. All spontaneous process occurring in a nature are irreversible. Okay, in natures में जो भी रिएक्शन हो रही है, okay, already in natures, that means there is no heat required, no any work is given to the system, that's called nature system. So all the spontaneous process occurring in nature are irreversible processes. They cannot be resolved without the use of external energy. Their system cannot transfer to system to surrounding or surrounding to system. If the system undergoes an irreversible process were to be brought back to its initial state, the surrounding would have to undergo some changes through heat or work interaction between that. इफ जो हमारा सिस्टम है उसके लिए अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो उसको हमें एनी हीट और एनी टेम्परेचर और एनी अदर पैरामीटर, जैसे कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स दे के हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे सराउंडिंग टू सिस्टम. तो इसके लिए वी हैव टू सम हीट और वर्क रिक्वायर्ड दैट. As a result of process in the forward and reverse direction, if the changes remain in the surrounding or in the system itself, the process would be irreversible. Okay, that is the simple words that कि जैसे कि सिस्टम टू सराउंडिंग एंड सराउंडिंग टू सिस्टम, इसके अंदर क्या हो रहा है, द डायरेक्शन चेंज हो रहा है. जैसे कि फॉरवर्ड डायरेक्शन मतलब एंड रिवर्स डायरेक्शन के अंदर इफ चेंजेस रिमेन इन द सराउंडिंग एंड सिस्टम आर रिमेन सेम. ओके, तो वो क्या होगा, दैट प्रोसेसेस आर इरिवर्सिबल प्रोसेसेस. एंड द फ्री एक्सपांशन ऑफ गैस इन इज अ हाईली इरिवर्सिबल प्रोसेस. जैसे कि फॉर एग्जांपल दिया है हाईली एक्सपांशन गैस, जैसे कि कोई भी एक्सपांशन गैस होगा, जैसे कि आप मान लीजिए कि फॉर आवर सिलेंडर एलपीजी सिलेंडर, तो दैट इज़ इरिवर्सिबल प्रोसेस. उसके अंदर से गैस निकल जाएगा. ओके, तो वो फिर से ऑटोमेटिकली उसके अंदर हम सिस्टम के अंदर हम नहीं ला सकते. उसके लिए हमें एक्सटर्नल हीटिंग सिस्टम, एनी प्रेशराइज सिस्टम को यूज़ करना पड़ेगा.
when a gas at a high temperature, high pressure is expanded by passing through a valve, it undergoes irreversible changes because it cannot be compressed back to the original pressure without resort to energy from external source like say a compressor. ओके सो सिंपली स्टेट कि वो गैस को फिर से बॉटल के अंदर हमें पुट करना है तो वी हैव टू रिक्वायर्ड सम एक्सटर्नल फोर्सेस एक्सटर्नल प्रेशर्स लाइक अ कंप्रेसर वी नीड टू यूज कंप्रेसर. So these processes are irreversible processes. The transfer of heat from a hot body to cold body, rusting of iron in the presence of atmospheric oxygen, mixing of two pure gases, all are irreversible processes. Okay, so these are the examples of irreversible processes. In contrast, the direction of reversible process can be changed by an infinitesimal changes in the force acting on the system. A system undergoes a reversible process can be brought back to its original state, leaving no change in the surrounding. And consider water and water vapor in equilibrium contained in a cylindrical provided with a frictionless piston. So it is a reversible processes can be changed infinitesimal changes. तो उसके अंदर क्या होता है लिटल चेंजेस होने के बाद रिवर्सिबल प्रोसेस को वो क्या कर देता है रिवर्सिबल बना देता है जैसे कि उसके ओरिजिनल स्टेट के अंदर हमें बैक कर देता है. अ सिस्टम अंडर गो अ रिवर्सिबल प्रोसेस. Consider water and water vapor in a equilibrium contained in a cylinder provided with a frictionless piston. So the external force on the piston is kept equal to the force due to the vapor pressure of water at a given temperature. Okay, by the increasing the force acting on the piston by infinitesimally, a small amount of the vapor will be condensed and decrease it slightly by will it make water to vaporize. So it's are the reversible processes. So now next, first clear that जो सिस्टम के अंदर हम थोड़ा सा चेंज करने के बाद सिस्टम में से सराउंडिंग के अंदर कन्वर्जेशन हो जाए उसे हम कहेंगे रिवर्सिबल प्रोसेसेस. और जो सिस्टम में से सराउंडिंग या तो फिर सराउंडिंग में से सिस्टम के अंदर ट्रांसफ़र ना हो पाए उसे हम बोलेंगे इरिवर्सिबल प्रोसेसेस. ओके, नेक्स्ट our topic is the first law of thermodynamics. So in first law of thermodynamics we see that the statement of thermodynamics, first law of thermodynamics and application of thermodynamics, first law of thermodynamics. So as per the statement, the first law of thermodynamics is said that energy neither be created neither be destroyed. Energy transfer from one phase to another phase. The total amount of total amount of energy of universe can be remain constant. will remain constant. मतलब टोटल जो एनर्जी है, एनर्जी का मेन फॉर्म क्या होता है, जो भी एनर्जी है वो एक फेज से दूसरे फेज के अंदर ट्रांसफ़र होती है. एनर्जी को क्रिएट नहीं किया जा सकता, एनर्जी को डिस्ट्रॉय नहीं किया जाता. एनर्जी क्या होती है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म के अंदर ट्रांसफ़र होती रहती है. ओके, एनर्जी को हमें प्रोड्यूस करने की ज़रूरत, मतलब क्या होती है, एनर्जी प्रोड्यूस भी नहीं होती है, डिस्ट्रॉय भी नहीं होती, बट एनर्जी क्या करती है, एक फॉर्म में से लेके दूसरे फॉर्म के अंदर ट्रांसफ़र होती रहती है. और ये जो पूरे विश्व की टोटल यूनिवर्स की टोटल एनर्जी है वो क्या रहती है, रिमेन कांस्टेंट. When the law of conservation of energy was proposed, heat was not considered to be a form of energy. जब तक एनर्जी कंजर्वेशन का लॉ प्रपोज नहीं हुआ था तब तक हीट को एनर्जी कंसिडर नहीं किया जा रहा था. इट वॉज द सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट कंडक्टेड बाय जूल
between 1843 and 1847 the established heat as a form of energy. So उसने क्या प्रूव कर दिया है? Heat is the energy. A known quantity of water taken in a insulated container was agitated by means of paddle wheel. The resulting temperature rise was noted. It was found that an exact proportionality exists between the amount of work expended on the water and the rise in the temperature. So the same proportionality was obtained by the following different method of transforming work into heat. The mechanical work was converted to electricity. Mechanical work was converted to electricity and the electric current was passed through a coil immersed in a water. Here is the transforming work is given that, or energy conservation example. The mechanical work was converted into, वो कब कैसे कन्वर्ट होता है? एक तो इलेक्ट्रिसिटी से, और इलेक्ट्रिक करंट कहाँ से पास होता है? दो कॉइल होती है वहाँ से. So the coil current was electric current was passed through the coil immersed in the water. Second, a gas confined in a cylinder immersed in a water was compressed mechanically. जैसे कि जो सिलेंडर के अंदर जो गैस है उसे हम कैसे फीड करते हैं? दैट इज फील्ड बाय एनी कंप्रेसर और एनी मैकेनिकल फोर्स. So a gas confined in a cylinder, it is immersed in a water, was compressed mechanically. Two metal pieces immersed in water were rubbed against each other by mechanical work. टू मेटल पीस, दो मेटल के टुकड़ों को आपस में घिसने से क्या होता है कि एनर्जी प्रोड्यूस होती है. दैट मीन्स हीटिंग क्रिएट होता है. सो दैट इज मैकेनिकल वर्क. ओके. So the use of given amount of the work on a quantity of adiabatically enclosed water gave the same temperature rise regardless of the way in which the process was carried out. So the Joule's experiment established a quantitative relationship between the heat and work, thus rejecting the earlier theory that heat as a substance. पहले की जो पहला का जो रिप्रेजेंटेटिव था एक्सपेरिमेंटल, तो उस टाइम पे जो वर्क एंड हीट का रिलेशन था उसके अंदर हीट को कंसिडर करते हैं एज अ सब्सटेंस की तौर पे कंसिडर करते थे. The recognition that heat and internal energy are form of energy and led to their inclusion in the law of conservation of energy along with work. Potential energy and kinetic energy and the law came to be known as the first law of thermodynamics. The first law of thermodynamics is a generalization based on our experiments, like the failure to construct a perpendicular motion machine, the constancy of mechanical equipment of heat. It is started in a number of ways, but precisely it means that energy is indestructible. Any loss or gain of energy by the system must be exactly equivalent to the gain or loss of energy of the surrounding. मतलब कि जो भी एनर्जी है तो वो एनर्जी ट्रांसपोर्ट होती है, वो क्या होती है? एक फॉर्म में से दूसरे फॉर्म के अंदर ट्रांसफ़र होती है. एनर्जी वहाँ पे क्रिएट भी नहीं होती है, नई एनर्जी क्रिएट भी नहीं होती है, और वहाँ पे एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं होती है. टोटल एनर्जी ऑफ यूनिवर्स विल बी रिमेन कांस्टेंट. Energy will be only transferred from system to means one form to another form, that is system to surrounding or surrounding to system. So here any loss or gain of energy by the system must be exactly equivalent to heat gain or loss of energy of the surrounding. कोई भी सिस्टम के अंदर हीट गेन और लॉस का मतलब ये होता है कि उसके अंदर सेम एनर्जी उसको मिलती है और वो एनर्जी
घुमाता है of the surrounding. For an isolated system, a combination of the system and surrounding, the total energy, therefore, the remain constant, although it may be changed from one form to the another form. So the universe can be treated as an isolated system, and therefore we can say that the energy of universe is conserved. Okay, the total energy of the system is constant. So in the statement of thermodynamics, first law of thermodynamics is added that the total energy of universe will be remain constant for the processes. Now in next lecture we discussing about the first law of thermodynamics, the application of thermodynamics, first law of thermodynamics and cyclic processes. Okay, the first law of thermodynamics for the cyclic processes.